you are not respecting women, you are a fool. Stop calling your wife cheap, cheap things. You dey call your wife honey. How much is a bottle of honey? One two. That is original one. If na the one made of sugar cane, 320. You are calling your wife honey. You call your wife sweet. How much sweet? Two five naira. You call your wife sugar. Even St. Louis packet of sugar na 500 naira. If you wan buy tie tie one, 10 10 naira. You're calling your wife sugar. Be a gentleman. Call your wife something that is expensive. Look at your wife and call her my bag of rice. Then you women, be romantic too. Call your husband things that will make them vomit money. Look at your husband, lick his ear, call him my ATM machine. E be like say my zip don spoil. Okay. I no go here, go disgrace my generation. Come dey show, and dem no go tell you, dem just dey laugh. But dem no go look your face again. Na you. I'm still advocating for women. There are five ways to make a woman happy, while there are only one way to make a man happy. I will tell you. Say, "Right on, Pastor." The five ways to make a woman happy. Number one, give her money. Number two, give her more money. This woman go like money. Number three, just keep giving her money. Don't complain. Oga, you dey listen? Wetin you wan do? Number four, give her money until you are broke. Finally, number five, when you are broke, you don't have money again to give to her. Be a gentleman. Introduce her to someone that has money. Do you want to hear the one rule to make a man happy? Say, "Preach on, Pastor." The only way to make a man happy is just one. What is that? Understand him. He says, "Don't go through my phones." Understand. He says, "Don't read my text messages." Understand. He says, "I want to hang out with my friends tonight." Do what? He said, "I want to go to the dance. I will be coming late." Do what? He said, "Hold up too much. I'm not coming home tonight." Do what? He says, "I want to have other girlfriends." Do what? Na poison. Women can never tell you their age o. Some men wey dey here dey marry to women wey senior them, they no know. Because the women lie with their age when they were dating. Imagine when you were 30 as a man, you approach the wife you are marrying now, ask her her age. She tell you 22. Meanwhile, she was 35 or 32. For your mind, you senior and you come marry her. Now, na your elder sister mate, you dey send message for house. "Cook my food, do that." Why she dey point? Wetin happen? Why she dey point down? For where oga dey, madam no dey concentrate on jokes, you are concentrating on my downstairs. Madam, things dey here o. Your husband wey dey there dey eat fish like say him life depend on it. Ah, see the way he chop fish. That fish no go wan come Nigeria again. Una go dey go shit, una go dey catwalk. Na when una enter inside, we dey see thunder. Women dey package o. You know say if she dey worry man now, you go just say, "My guy, where toilet dey here?" You show am, you go go gently. The way e be for him body, if you dey hold am, e dey run. Girls no dey run o, even when the thing don dey reach here, they go dey catwalk. "Hello, where can I useless myself?" English. As dem dey catwalk so, make dem just hold toilet door. Open am, enter, you go say, "Ai, ai, ai." Una know say we don start trekking, abi? Dem don ban okada, people dey trek. Sometimes you don't know the things you say amen to. How many of una go church 31st night? Una go church 31st night, dem come dey pray about 2020. Anything pastor talk, you say amen. You remember 31st night, because of this okada wey dem ban o, na prayer wey you say amen to o. 31st night, your pastor shouted, "This 2020, you will go far." You no ask by which means, you shouted amen. Now you are going far by trekking. Dem tell you your leg will take you places. You dey shout amen. Now you are trekking, shoe don chop. You are complaining. You have not seen anything. You will trek. Somebody say amen. You like suffer o. That girl wey you see so, na him wreck one guy wey dey stay Ikoyi. The guy stays in Ikotun now. If you ask the guy, he go say, "Eh, it's IK, IK. Was in Ikoyi, I'm now in Ikotun." Hustle o. Make your children no dey Instagram dey explain what they can do with 5,000. You're a woman here, you dey let men deceive you. Let me warn you, be wise. Men are tactical. How can you, as a woman, you are dating a man, a Yoruba man for that matter, that drives Toyota Sienna? You say you don't know he's married. Don't you know that Sienna is a family vehicle? Oh, you don't know that with Sienna you can carry both the extended, nuclear, and the immediate family, and motor no go full. That thing pain that man, dey drive Sienna. He say, "Oh boy, you dey craze o. You never see craze. I go soon tell them how many times you dey cheat in a week. I'm spiritual." My trouser too tight. Na you dey look since. I take and hold things. You say my trouser too tight. Madam, why you dey look here? The same guy wey go dey shout, "I don't eat in public, I don't eat in public." See where you dey, dey chop fish. Na private be that? You no know the kind work wey I dey do. You no know. I sit with men, not ordinary men o, like you. Where you dey craze? You look my sweetheart, say make you watch whether you enter heaven because the gate is narrow. Be like say you dey mad. You forgot that the same Bible say if any part of your body will not allow you to enter heaven, you do what? Cut it off. The only thing, madam will cut so many things. Because you wan enter, you try. Belle no gree. Just you come try like this. This side no gree. You do what?